Alright mga kasin, hindi natin ko gundaway, hindi nga rin dendenggen, ti pa nakaibasa, dati pa kasaritaan ni Michael iti Hawaii anapauluan, bakit? When no ubing. What? Sagudayan nga rin ti surat ni Michael. Dear kasin. Sakbay man nga inak iburay ti pakasarita kasinyong idanon ko man ti nabara akablao ko kada kayo nga agserserbi di tanay si studio nang runa kada kayo kini dadim nga magusgusto aklaon nga bibuyaen kendengdenggen. 20 atawenen nga nasurok nga agnanaedak ditoy Hawaii kasinyong. Naalak pa yen datatang ken nanang. Natulungak pa yen dagiti nabati akakabsat ko dita Pilipinas tapno lumong ti biyagda. Dasaan ko mat ida nga maala dito Hawaii. 25 atawen met nga nagasawa kami kay day di Diyos alwad na nga asawa nga ni Lucrecia. Diyos alwad na kunak wenno day di Diyos alwad na a Lucrecia kunak kasinyong tanabiit pa nga pimusay day di asawa. Day di asawa iti nasurok nga 2 dekada. Awan tinagbalin nga anak mi kini Lucrecia kasinyong tay di nagkalaysa kami nasurok 20 atawenen tinapalabas. Saan meten nga mabalin nga agsikog isuna. Taagtawen idi ni Lucrecia iti 54. Idin to nga agtawen aklaeng ti 25. Wen kasinyong nakiasawa ak iti natataengan nga amang emiti siya. Kagudwa, sobra pa'y. Sobra ngem gudwa. Ta 25 na idi ket 52 na. 27 years tigap ti edad mi kay ni Lucrecia kasinyong. Aklunek nga idi nakikalay saak. Pinanunot ko laeng ti masakbayak ken ti masakbayan ti pamilyak. Nakikallaysak, nakiasawa ak idi ken ni Lucrecia gapu iti ayat ko gagar ko nga lumungaw ti panagbiag ti pamilyak. Kayat ko arapaap ko nga makadanon dito'y Hawaii. Tapatsek nga dito'y Hawaii. Dagdakkel tinamnama nga bumaknang ti pamilyak. Matulungak dagiti naganak kanyak. Kastamatan ka dagiti kakapsat ko. Kasta nga rod tinapasama kasinyong. Jak idi ni namnama nga dumteng to ti panawen nga maregreg metlaeng ti riknak kini Lucrecia. Wen nainlabak kini Lucrecia bayat ti panagden namin nakasagasawa dito'y Hawaii. Ni Lucrecia tinang nang sursuro kanyak ti amin. Amin nga panagsalukag. Amin nga banag. Tapno no ti kastakit lumong ti biyag mi. Iso natin nang iduron kanya. Nagtrabaho tapno matulungak. Alalistok nga nadardaras nga matulungak dagiti kakabsat ko. Iso nang tulong kanyak tapno maalak dagiti naganak kanyak dito Hawaii. Naragsakak mo't kasinyong tanatungpal dagiti arapaap ko. Nupay adda ti maysa nga jak pulos matungpal-tungpal. Ti maaddaan iti bukod ko nga anak. Ti agbalin nga maysa nga ama. Nadlaw ni Lucrecia dayta nga kasla frustration ko. Kaluksaw ko no makita dagiti dadto mga lalaki nga adda kakuyog da dagiti anak da dagiti putod da. No makangegak iti saritaan nga titupi ko ket may panggep iti anak. Madlaw na ta ti asawa nga kasla dati kasla dati mapigpigis iti kaunggak. Kasla maderder ti pusok ti riknak. Isu nga sakbay nga nagsatan ti anges ti asawa kunana kanyak.
Mala, no panpanunutam, Michael, na jak kayat nga agasawa ka manan, no awanak ton dito dag lubong, nagbidot ka. Lucrecia, Lucrecia, ipagpatig ka unay-unay. Amok, mamati aking ka, Michael. Patsit, ngayon, nunit, ididamo kat sa anak nga inayat. Nakiasawa ka laing gaputa kayat mo ti makadanon di ti Hawaii. Lucrecia, saan ka ngagsaw ti kasta? Ngem nariknak ti panagayat mo, bayat ngagdindindatan. Angem nasakit mo ti riknak, nga di ka maipaayan iti anak. Tadyak mo tin kabailan. Shh! Uri no sa anak nga naipaayan iti anak, naragsakak. Naragsakak iti panagdindata. Siso nga saan mo nga pabasulin ti baghim no apay nga awan pa iti putod ko. Takinayat ko dito eh. Angin, saan pa nga naladaw ti amin? Oh, Lucrecia, adapi gundaway mo nga maadaan iti putot. Iso nga ikarim kanyak. Lucrecia, ikarim kanyak. Michael, kainto numatayak. Makiasawa kan tumanan. Kat pilyam tayo ubing. Tapno no, masikugam. Tapno no, mapututam. Lucrecia, api ngamin nga deta ti bagbagam. Agpalaing ka. Namarig na matindog pa iti biyag mo. Marig na ako nga sumukon ti bagik, Michael. Iso nga agkari ka kanyak. Kayat ko nga naragsakan to nga agnanayon. Kadyak kayat. Nga di mo tumatungpal ti arapahap mo nga maadaan iti makuna nga pamilya. Pamilya ta mo't saan ka di? Pamilya ta nga uri no awan anak ta. Shhh! Michael, ikarim. Ikarim kanyak. Ikarik, Lucrecia. Nga umasawa kan tumanan. Ngim saan nga itikas kanyak nga bakit? No di kat ubing tap no mapututam, wen? Ado di ti mga yat. Nagruna da ka dito'y Hawaii. Ado ti magagaran nga ang masawa iti Hawaiiano agas king ka. Shhh! Kaslanak ba't la idurdurunin, Lucrecia? Kasta nga talaga. Saan nga maigawitan di pupusay ko. Iso nga nasken. Nga sa dinon to man ti ayan ko. Kat naragsak kan to nga panawag. Nga makabukil kan to man ti bukod mo a pamilya, Michael. Lucrecia, agyaman ang ti kinasayahan mo. Agyaman ang ti amin nga naitulong mo kanyak kanti pamilya. Agyaman ang tasikati nasawak. Iso nga. Oh, Lucrecia. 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 Dok! Dok! Lucrecia, saan nga umang angis ni asawag, Dok? Dok! Dok! Lucrecia! Lucrecia! Anya nga ron ti plano manakaw. Itata. Addan 2 bulan. Sipod. Dahil ipupusay. Dahil di asawam. Ay, kay siyempre ako. Mabalid na mo't agas-awa ti anak ta. Ubig pa eh. Mano pala tawag mo? 50. 48 pa lang tatang. Ay, 48. Kaya ubing pa ita 48 ah. Isakto pa kaya manutawag ko. Sitid takaw nga nasaraw. Ay, napigsaak pa ilaay. Ay na, akat
Urayom nga ag desisyon ti anak ta, kaday ta nga banag, saan kit nga sikati ag desisyon para kinkwana. Nanang, tatang, kinagpaiswan na. Pinanpanunot ko day ta nga banag. Diyak ko mga agasawan ta, kastoy mo ti edad kon. Ay, ubing ka pa'y baraw, mabalin pa. Alakot usto mo't kiditi ko na ni tatang mo. Ken maisa, awan man la tinagbalin nga apo ko miking ka. Michael baraw. Datang rutipan panunutek nanang. Ken maisa pa. Sakbay nga sakbay nga naawanan ti angas ti asawa. Pinagkarinak. Anya? Anya? Pinagkarinak ka iti anya, baraw. Pinagkarinak na. Agasawak tumanen. Ket pilyek ti ubing. Tapno sigurado nga mapututak. Ay, berlagay ang baraw. Di pagit di asawa mo, tinangidurunking ka, nangibaga nga, agasawa ka manan. Kaya agasawa ka atap no, kaapu ko, kamimot king ka. Awat serbida abarog, nagrigatam dito'y Hawaii. No agmay sakan to man itibiyag. No awan to ti katakunay mo. No awan to ti putot mo, nga mga aywan tumot king ka into no sikat lumakay. Pudno ti ko na ni tatang mo baraw. Akit, no kayat mo akit, saan pa nga naladaw ti aming? Angem kayat mo kade, nga agasawa ka manan. Uray saan ko man nanang, yung kaputa inkarik kini Lucrecia. Iso nga, sige ko na. Eh, nasaya at abarog ta nakaabiris ka. Saan pa nga naladaw ti amin para king ka? Kahit sino nga ron ti asawaan, agarim ka, makiamambu ka. Adda ka no ireto kanyak deti ka obraak, tatang. Adda di Pilipinas. Kat tingi-tingim abarak. Ubing ka no nanang. 20 ket 2 laing titawin na. Kinagpesuan na. Nangrugi kami nga nagsarsaritan iti messenger. Ay, nasaya at abarok. Alakot kita akilatisem numayat. Numayat laki di agad di asawa maun. Alaem dito Hawayan. Tamang rugi kayo nga mangbuo ti pamilya yu baraw. Tabaring no, may ayam minto pa di kiti agbaling nga apo ko bikada kayaw. Tanay, bakit kalakay kami? Kani nanang yaw. Sige, tatang. Nalakid di makurso na daag dati kachachat ko. Asawa akon. Tapat gak ti karik kaday di Lucrecia. Nga mangbuak matla ti bukod ko a pamilya. Ang agnanayon to nga adda iti pusok ni Lucrecia. Awanak ita iti ayang ko. Awan tayo ita iti ayan tayo. Tatang, nanang. No saan nga gapo, kaday di Lucrecia. Pasensya, amon da tatang ken nanang, daddy. Kasi da nga talagan. Ay napasensya mo ito, hindi kakabsat ko. Dinawatan da kagayam ti dalar. Okay lang. Kasi ka, Nicole. Naragsak ka di nga. Finally, nagamamuta matlaan yan. Nagkita tamatlaan yan iti personal. Kasta unin ti ragsak ko, daddy. Idi kat agchat-chat talaan. Ita. Ada ka dito yan. Kanon to nga maala na ki Hawaii. Arapaap ko launay ti makadanon di Hawaii.
Kastaya, ang nasken pala nga, ikalaysa ka. Oh, kaano nga ro, ikalaysa na kun Ah, sa balin to agundaway. Ipagnak to pala ti anya. Ti papel mo no, maikalaysa ka. Kiti kahit ko agkalaysatan, bayat nga nakabakasyon ka. Ha? Ay, kuha. Paano kumalain nga? Agam amuta, kita ta. Ay na, saanin nga nasken, di kiti amok nga nakiasawa ti hawayano, handan nga yung baybayag. Apag kita da pay laeng. O, damo da nga kita, kalpasan lang ti manungal daw, nagkalaysadan. Tapno lalisto ti proseso na. Ah, please, daddy. Mm, Di mo kadi kayat nga, maalan ako ni Jehaway. Tapno, kanahin na to nga kuykuyog, kanahin ta nga din na. Talaga ka di nga okay la kadatatang kinanang mo nga. Umyanak diti balayo. Okay lang kadakwata. Kinadamit bukod ko asilid. Tasyak nga ruti na una. Basta ya. Kwa. Nagustuhan ka di kiti regalok, di kiti sarabok keng ka. Tarimi maguskus maglaunay. Amin nga inbilin ko keng ka, talaga nga ginatang mo. Nangro na ka di kiti make-up, di kiti kende ti baro nga cellphone ko. Anda pa iPad, earpads na, ken pati deti Apple Watch ko. Ket gaputain kariking ka nga. Ipay ko ti amin nga pagragsakam, kidawem. Ket mm, ket sika, anyamit karon ti kidawem kanya. Kwa, tilayang mo't kayat ko, mamamu ka nga nasayat. Da siyempre, sakbay nga gasawa ta, naskin nga, mamuak no, anya ti hilig mo. Ay, siyempre, maamuam to lahat na ti hilig ko bayat ngagdenden natan ton. Ti importante, agkalaysatan. Kaya't ko nga talagang makadano ni Jahawayin. Kaya't ko nga gasawa tan tapno no ti kasta. Matawing nak ijahaway. Kasta ya? Sa bagay, mawatan ka. Kasta ak matindi nakiasawa ak iti hawayana. Kahit no, panggap mo nga tulungan mo ti pamilyam, nga lumong ti biyagyo, respetarek deta. Maawatak launay. Naglabasak ti kasta. Angim, saludsutik ko making ka. Nicole. Daddy? Anya mo tinagustuhan kanya. Idinto nga lakaya kon. 22 mo laeng. 48 kon. Ay na, age doesn't matter ako na, daddy. Kan may sa hawayano ka mo. Kan ubing matilangan. Saan ka di nga usumot ka di kiti hawayano nga umasaway tu ubing? Ure hawayana ko na. Nga umasaway ti baro. Matlagayam. Kahit ko sa una, anya dati, anya tinagustuhan kanya. Malaksid nga hawayano ak. Kaya sa nung rodan, no, sanak nga hawayano. Kaya't nagkatang asawaan. Uri no 48 years old ako. Diyan ka mo. O, kita? Kahit ko sa wen, malaksid iti kinahawayano. Anya pa iti nga nagustuhan kanya. Naparabor ka, managsagot ka, amin nga kidawag kat ited mo. Siyempre, part pala di kinahawayanok day jay. Malaksid ka day jay. Kuha, naragsak ka kasalsarita. Kadi? Saan samot? Hindi damo kat mababayinak pailaan. Hindi damo. Mas pay nga sikat ti chat nga chat. Manuak nga reply. Siyempre mabain ka Ang imita, mabain ka kadipay. Idinto nga naarakop ka naagkan na kon. Katap no saan ka na maikat nga maminpinsan ti baing mon. Di, saan lang nga arakop kin agik ti aramidin ta?
Anyat kit mo sawen, Nicole. Yan tangay, imanugot mo datatang ken nanang umyan ka ditoy. Gundawayan tan. Ha? Alan, talo da mapasama ka datan. Edi kalay satan. O di ba? No da mapasama ka data. Rumbing na laing nga ikasarnak. Tama nga no, agsikugak. Daddy. Talaga nga kahit mo't mag-asawa kanya kon. Di kahit ko kuma, so paliiwan da pilaeng, tagin na muta. Saan yung importante daytan? Amumat lang ti agluto. Amok Ay na, naruam kami tirigat. Tamarigrigat kami nga rod. Nasapa kami nga nakasursuro nga agluto, aglaba, agdalos, tumulong iti trabaho iti nagtibalay. Sa bagay. Nakitak mo't itay, isagsagana dati pangmaluman tayo kat tinulungan ni nanang mo. Well, deta mo't kami tikayet ko. Dati amo na tagtrabaho. Tasabali ti biyag iti Hawaii, Nicole. Amok tayo Ada di kiti gagayim ko nga nakaasawa ti Hawaiano. Masapul ka nung agtrabaho ka latay jay. Orino, ada ka di Hawaii. Kat talaga nga, dapat nagagat ka. Nagagatak mo, daddy. Alan, Sige, panpandagak ti saom. Sa bagay, nung naruam katrigat ako nam, saan kanto nga may kawa di Hawaii? Daddy, kahit kulat makapan nga talaga di Hawaii. Iso nga, agasawatan. Tagikwen na kun, daddy. Tamno na tikas na. Ikalay sanak tumutan. Tanong mo ikalay sanak ton. Mabalin na itong alahanan ni Hawaii. Talaga kayat mo ya. Ang ubing ka ba Talaga kayat mo agasawan? Ubing ka di pa iti 22? Saan mo tin Ada ako nito gusto nga edad na makiasawa. Adan to pwede gito ubing ngem siya. Dapat agtawin 17 makidinadan, makiasawa dan gabuta adan anak daw na masikugdan. Katsika, kaya't ko nga sikugan na kon. Daddy, please. Sige, panagrik nakmat kita. Masursuro naktumot lang ayatan. Bayat nga agdan natan to jayan. Actually, ay ayatin kan. Ha? Kung namladay ta agpay sumuti ko na. Ay ayatin kan, Michael. Daddy. Isungarod nga, nakasagana ako nga mangipa iti amin ko. Tagikwen na kong daddy. Please. Saan mo nga naskin nga, ibaga ti please. Taki nagpaiswan na. Kalkali ka gumakmet. Nga matagikwa ka, Nicole. Daddy. May apikas na rin kasla kalamawaw nga. Nga maladaga nga agdede ka na. Kinagpaiswan na. Itaak lang nga makapada si ti kastoy nga kaubing. Kastoy nga kakinis ti kudil na. Napudaw ka ba Apo na yun. Nagmayat ti taktakder na. Nagmayat ti sukog ti barukong mo, Nicole. Nagganas nga amamalan. Nagganas sa kirab-kirabin. Daddy! Una yan. Arig na kasla dati. Karamukom kuma. Nga nag-crunchy. Bueno, maikawa akla siguro. Ta nairwamak iti bakat. Nairwamak iti kuribat-bat. Kastigayam tirik nana. Kastigayam tirik na ti mangrumansa iti ububing. Opo. Wow.
Uyas pa'y gayam. Daddy. No nagdalos nagganasin nga. Nagganasin nga. Arab-abon. Oh, Daddy. Anya ti... Kaya't mo ti bumatok, di ta nagbaitan dagiti lupok, Daddy. No okay laking ka. May ayak nga mangkit-kita ka diti nakakinkinis. Nga ruangan ti kwebam nga awan na pulos. Ti makita nga ruot iti arubayan na. Talaga nga di agtubo dito, Daddy. Lahim nga min. Nagmayatin. Saan mo naskin nga ahitan? Na talaga nga awan ti agtubo. Ang damat babasit lang. Di mo ni makita. Una yun. Alaman nga rod. Padasig man. Tama padasak mo't. Timangan iti ubing. Daddy! Nain. Permi nga naglamuyot. Daddy! Oh my God. Daddy! No kastilaan tika. Kaubing na akit. Asawaik nga talagan. Taipan kun di Hawaii. Nauri man kidi. Binigat. Rinabi uri. Inoran oras nga kanak. Daddy! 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 Nag-iimas, Daddy! Sige. Nakaikid din akon. Kalpasan na nga dama pasamak mi. Kini Nicole. Ipagnakon. Ti panagkalay sa mi. Tapno saan nga agbabawi. Una yun. Itatanakita kon ti pakabuklan na. Itatanakita kon ti amin nga suli ti bagina. Bumawi ak kadagiti manong nga tawen. Ngayon anusak tay bakat. Kat padasik ba't. Itinabat-bati pa nga panawin ko nga kapigsak pa lang. Napigsak pa lang. Ti may isang nga ubing. Ang Diyos ko. Pero may umingar lata nga umingar. Matmatak pala ang ti pakabuklan ni Nicole kat talaga nga. Kurang nalaangin kat mapanin tiriknak. Daddy! Nicole. Rabawang ka, Nicole. Kat pag may sain tan dagiti bagita. Naipod numot kanya ako nga dan padas mo. Daddy. Ngam nabayagin dahi di nauti. Sana bale. Saan nga napatig kanyak tinaglabas mo, Nicole? Importante. Ket ti agdama. Ken ti masangwanan. Iusok ko, Nicole. Daddy. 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 Itata. Nagmaymay sandagiti bagita. Agproposak nga rod king kan. Will you marry me, Nicole? Yes, Daddy. Yes. No kasta. Rugyak nga ruden. Tabaring maitayog tangadwa iti kangatwa na langit. Kaya di karkararag ta. Nga adan tubo nga dati nga maramidin ta. Yes, Daddy. When Daddy. Kaya't kung nagsikog, Daddy. Kaya't kung nagasawa ta, Daddy. Iso nga rugyamon, Daddy. Okay. Nicole. Daddy. Nicole. Opo na yun. Sa balilarik na natin ubing. Naluklok nang. Opo. Nabasbasa. Nabarbara di unig na. Nalamlamuyot.
nabangbanglo. Oh, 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 Daddy. Oh, nalpasan, Nicole. Okay lang, Daddy. Ah, ah. Ti amok man baroket ingkala kamam mo ni Nicole nga kaayan-ayat mo di Pilipinas. Bayat iti panagbakasyon mo. Ay, mayat mo't kindi atayin kasarnan. Tapno siguradon. Na maipagnanamot dun ti papel na tapno maala na dito. Kaya di kahit kumot akit bigla-biglaan mo dun. Di kahit may kumaakit nakaawid kami mo na naatendaran mi mo't ati kasaryaw. Saan latan nanang? Pudnuti ko na ni tatang. Baka nagbabawi ni Nicole. Adamot yung tinapasamak mi. Kung talaga nga, makitkitak ti bagik king kwa na. Anya ti kahit mo asawen barak. Arapaapmat ni Nicole nga matulungan ti pamilya na nanang. Iso nga nakiasawa kanya. Nga mariknak nga, adamot ti panagayat na kanyak. Ay, kasano ka saan nga gayat king kabaraw ka, nay? Hawayano ka ko naman. Amo masyak akit, nung kumaawan ni nanang mo na, mabalinak pelagaw masawa. Anya ti ko na? Ay, si katatang, ay, kung kunakalaing bakit, si kamot, amumot na joker ak. Si kapay na tumununamot nga matay angam siya. Agam saan ka itong agas-asawa Kaapay, no siyak ti matay nga umuna, si kagasawa ka, mabalingking ka siyak saan? Saan? Agam saan ka itong agas-asawa, aryaan ka. Dilanda ka. Mabaamlatan ni tatang mong barok. Anak, kumusta? Nasayaat mo lahat ti pamilya ni Nicole, king ka. Mayat damot nanang. So nalaing ta anya. Nagulo dyan da. Nagdidikit na balbalay. Sa nadlaw ko nga, masansan nga, gaapa, dagiti kakapsat ni Nicole. Gagangailat pamilya dayta Gapo siguro kinarigat ti biyan. Iso siguro nga kayat mo ni Nicole nga agasawa kayo tapno maalam dito tapno matulungan at pamilya na. Iso nga rod nanang. Iso nga imanugutak nga kalaysa kami. Saan laing nga matulungak ti pamilya ni Nicole. Matulungak ni Nicole. Ken matungpal ko ba yan, ti karik kaday di Lucrecia. Nga makaasawa akmat laeng, ti ubing. Ken makabukil kami to, ti pamilya mi. Tapno ti kasta, kat sanak tong agmay-maysa. Bayat iti panaglakay ko nanang. Nala, nasaya at no kasta baraw. Kasapay ko maa. Nasaan kanto nga agbabawi. Sapay ko ma. Tanaragsak kayon tao. Ken ni Nicole nga asawam. Sapay ko mananang. Nagbalin nga inspirasyon ko ni Nicole kasinyong nang runa taadan namnama nga maadaanak iti makuna nga pamilya agbalinak nga maysa nga ama aglalo ta gapo ta namin adu nga daras nga ada napasamak mi bayat iti panagbakasyon ko ket kaasin apo Diyos nakabuo kami matlaeng nakaragragsakak idita ipadamag kanyak ni Nicole nga agdadagsen isunan kasinyong ket ad-addan ti panangilakad ko deti papel na kadaanan tapno no ti kasta makadaanon dito napanak inyuman ko kadagiti eksperto no kasanot proseso na si kakasar kami meten kasano ga pitpitik ti tiyan na
Ganado ak iti trabaho kasi yung taadan inspirasyon ko, adan baro nga inspirasyon ko iti biyag, saan lang nga ti asawak nga baro, asawak nga may kadwa, no di kat ti agbalinto nga anak mi. Saan matlata nga mapukaw iti lagip ko, day di asawak nga ni Lucrecia. Ta nagbalin iso na nga, ta iso na kat dakkel ti parte na iti biyag ko. Ket saan kun to pulos a malipatan ni Lucrecia. Ti amok kasinyong ket agnanayo nen ti ragsak. Ngem iti maysa nga aldaw ada nagchat kanyak nga maysa nga dami account. Ket binalaagan na maipapan iti asawak. Nga tilinaon ti chat na kanyak. Ket adda kano pailaeng relasyon da Nicole ken ti sikod nga boyfriend na. Anya? Saan nga pudno daytoy? Ang im nakita da kano? Nga kadwa na ti sigod na boyfriend na. Ang im kuna na kanya ka nabayagan nga awan ti boyfriend na. Saan nga pud na daytoy? Pamadpadakas dalaing kay ni Nicole daytoy. Siguro, kawalat maubra na iti biyag daytoy nga nagchat kanya. Apal na la siguro. Baka di kiti manggurgura kanya kiti pagubraak daytoy. Saan da nga saan da siguro nga ka naragsak nga makaasawa kiti ubing. Umapal dalaing siguro. Nagsentiladawan ni Nicole. Saan? Saan na po dito? Saan nga maaramid ni Nicole dito kanya? Saan? Saan? Nasken nga tawagan ni Nicole. Nupay amok ka saan na nga maaramid dito eh. Nupay amok nga pamerperdi dalahan ka ni Nicole dito. Baka daan dito nga picture rin. Ang saan nga daan dito nga ladawan? Tasuot-suot ni Nicole dito Apple Watch nga inregalo ken ko ana. Wino na edit nga ta dito eh. Awagak ni Nicole. Nasken nga makasaritak ni Nicole. Nasken nga iso na mismo ti mangipalawag kanyak. Noan niya dagiti maipadpadanon kanyak. Kinuaping adaladawan na. Nga ada kakibkibin na nga lalaki. Idi tinawagak ni Nicole kasinyong aglibak pala idi damo. Ngimidi idi saanen nga makapaglibak tada dagiti ebidensya. Nagsangsangit nga nagkidkid daw ti pamakawan ko ni Nicole kasinyong gapo iti pananganlilaw na kanyak. Inyulbud na kanyak nga adda pala relasyon da iti sigod nga boyfriend na. Haan kanumot nga amo ti boyfriend na nga nakiasawa iso na kanyak. Ngem siya kano nga talaga ti kayat na nga nga surutan pakidinaan. Daddy, sinayang mo ti amin Nicole. Daddy, pakawanan na ko man nagulbudak king ka. Ngim, sika nga talaga di kayat ko. Plano ka talaga nga sinaan ni Jerome. Plano ka siraan ni Jerome. Angim, hanang amin kayat. Kunak,
No adakton ni tahaway. Awan ton ti mabalinan na. Awan ton ti maramidan ni Jerome. Wen nga intultuloy mo ti relasyon yo. Intultuloy mo ti nagipagkita ken Guana. Ket ita, kasano ak pa'y mamati ita nga putot ko ti sikog mo. At saman, Daddy, sika ti ama ti sikog ko. Sika, sigurado ak ko sika ti ama ti sikog ko. Pakawanan ak, Daddy. Saan mo ko mga ibabawi ti panangalam kanyag di taway. Hindi nga nagkalay sa tamutan. Ikariking ka saan ako nga magipagkita kini Jerome. Isina ko ni Jerome. Kat bakawanan ako ma, Daddy. Bakawanan ako ma. Nupay madlaw datatang ken nanang nga dakkel ti nagbaliwak. Saan ko ngayon pudno kadakwada ti pudno nga parikot ko. Jak imbaga kada iti asinuman Jak imbaga iti asinuman nga nakaasawa ak iti manglilipot, nakaasawa ak iti mananggundaway. Kasano pengar nga may babawi ita. Dinto nga nagkalaysa kami matan kani Nicole. Dahito ita ti pakasaritaak wenno parikot ko kasinyo nga kayat ko apabalakadan kada kayo. Baka wanek ka din ni Nicole ket ikak iti gundaway na nga ipanagnek kanyak nga nalaos ti panagbababawi na. Ituloy ko kadi nga ipagna ti papel na tapno maalak iso na dito'y Hawaii. Ket dito'y ket saanin nga makipagkinita pa iti boyfriend na. Ang naragsakak to nga ta. Idinto nga amok nga linukluko naklaan ni Nicole. No da kayo ti adda iti sitwasyon ko kasin yung nang runa keng kakasin. Tasika lalaki ka. Amom nga maawatam tiriknak. Anya ti aramidem do sikat ti adda ti kasasaad ko. Agyaman na kasinyong ti anos ken laing mo nga nang ibasa ken nang tedbiag dati apakasaritaak nga itinaminsan ket inalilaw nak ni Nicole wenno ti maysa a babae nga pinamati nak nga siya klaeng ti lalaki iti biag na. Agyaman akmot kadagiti makaited ti balakad kasinyong ket sabi ko maket nakaibatit adal liluwaken pagsarmingan ti biag dati nga pakasaritaan ti parikot ko. Ket more power to your program and God bless everyone. Toy ag problema apagayam mo, Michael iti Hawaii.